Tiprani malik sabo abo kuno sajaknai kok si kwrwi hai si. Mo Tipra rajyo bo sabo chalok kha agi. Chini raj poribar no chalok khna ble na. Agi mo Tipra rajyo bo je tongnai borok tax ma rio hai se raja rokno. Malik no tax ma rio hai se. Tini aro no khoroknwi khoroktham amra Bangali Tiprani malik sabo, Agartala ni malik sabo, Telmura ni malik sabo hin sai tongma bai ble. Tiprani itihas, Tiprani rajani malik hai se, raja rok roni hai se. He nukhana, no nukhana nuklogo Maharaja Bir Bikram Airport saboni a jaga Tipra rajyo bo je sai tongnai borok ni o musuk rokni totong boni mungsa no ro. Totong boni thaija phano. Tipra malik borok sibo, Agartala malik sibo, batpar rok hai se ek number. Sai sima borok Tipra rajyo tongo. Ar bagwi sai mano ba Bangladesh ni phainai wansa rok, uskang phainai wansa rok. Tipra rajyo tam tong wansa rokni, tamo tong hino. Mungsa mukmung da phunuk mano Tipra rajyo bo, Tipra rajyo ke, Tipra rajyo ke. Are, borok ba pura murkho si bwla bo. Sidi twi si siyang tong ble. Sidi twi siyang tongo. Tipra rajyo o sudu Tipra ya, sara India, sara world o sai mano je Tipra rajyo ni malik sabo, Tipra rajyo ni malik hingkai Tipra rajyo o je tongnai raja rok, je raja rok thwi pai khe borok, borok hai se tabuk raja ni rajbongso ni tei khoroksa raja tongkho, chini bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma, are ani dabra ni jaga hingkai ani bupha ni jaga wngnai, ani bupha ni jaga hingkai ani jaga wngnai ble na, hingkai malik sabo wngkha ba, malik bono wngkha na ble na, bubagra malik mane no chwng Tiprasa hai se. Tiprasa chwng Tiprani malik hai se. Amo hai, amo hai musuk rok, amo hai swi rok sai tongmani chwng kwtang je hai se. Tei kaisa kok sana muchungo, miya a jaga o chwng post office somni nukha, Tiprasa wathar toro kai chosma thujak. Wai ma jakha bose khunju phar rwkha o musuk bwslwi no. Tini nini bwsla jekun jaga bai thwi taiwi nwng je ara jaga bubagrani, ngo bubagrano nwng hamya sai tongwi. Nini bwslano wansa rok tokya to tongno. Nini bwsa jo horo manjakhai romphre je to tongno. Tini nwng jekunu jaga Bharat Mata ki joi, nwng ang Inqilab Jindabad hinoi flag thwioi gul bajo hor bar tek thangoi doga lathi tongno wansa rokno nwng tanje to tongno. Fok. Tabuk abono twi phiya ba miya chwng laharo nongkhorma nukha amra Bangalini phasingtwi borok aingoto babe bebosta nahar nangnai bubagrani phasingo. Mane prosason no bono bebosta nahar nangnai je borok obo hai khe reaction rimano nugwi. Mane bubagrano sorkari babe kuno ekta mungsa khlaina nangnai hinwi borok dabi khlai tongkha. Amra Bangali rok. Amra Bangali tupi thulaioi, pusa chumlaioi, Agartala town no belai tongkha. Bangla, Agartala sabni bwkha, abo khe kok the saliya kebo. Abo khe kok the saliya. Abno khe action na nangliya. Are bubagra ba, bubagra bo malik ba bo sanai ni ble. Ang jagani malik no te khoroksa, ang malik sai tongkha, ang jol nai ble na, tang jol nai sa. Tabo ang jaga o nwng nini sai tongkha, nwng jol no. Oboni jol nai hai se. Are jagani malik bo jagani malik sao, tamo kha baro. Case khaidi thani hai se. Bosok itihas khorsa na khorsa lai di. Mo Tripura ni malik sabo sabo ya, phunugwi riba nai se. Amo hai third class batpari. Wathro toro sai tong dikha. Amo hai rokno soijo khai glak hai se. Ang sana muchungo, bobo chini khoroksa Tiprasa, nwng ora chosma thwi wathro toro hai se. Nwng BJP ni flag phano bangra riwi, CPM ni flag phano bangra riwi. Nwng hor 12ta 1ta o Gul Bazar thango doga lathi di wansa rokni. Nwng tanja no ta tanja hai se. Musok, nwng siya hai se. Surung de tabuk. Haino hai belai kheno uanama singcha bai kirima singcha. Haino hai dadak sidak mapli kasai baikha social media o. Mokol baithang eba khuk baithang dadak sidak mapli. Hingkhe tei tabuk tei buksuno puilano mapli nugwino kaham khe saimanwi tongna eba kaham kheno buji manwi tongna. Tinini mapli bo hai wngno. Hingkhe tei tabuk tei buksong tinini mapli kok bai se. Haino belai kheno chini khoroksa sir, chini sir Press Meet Debbarma tini salo belai kheno o bai thanai salo chini Tripura hasteno wani bosongni borok o bai khe bongni hinwi belai kheno obo hai mung khlaiwi tongmani yagulo eba obo hai belai kheno chini Tripura hasteno bongni no hinwi samani yagulo abono twi no tini salo chini sir Press Meet Debbarma tini salo khuk peplak eba belai kheno jolijak. Tamoni hwnba obo hai khe chini Tripura hasteno bongni hinwi samani yagulo. Tei aboni yagulo bo chini sir Press Meet Debbarma chini tei tabuk tei buksongno naithok Tiprasa lukurokno kubui kokno sawi khnarikha. Tamoni hwnba obo hai khe chini Tiprasa rok baksa baksa tongo hinwi nai. Tamoni hwnba obo hai khe wanjwi bosongni borok rokni logi to tongwi kisa misa rang manma baino obo hai khe Tiprasa wngwi nai chini Tiprasa dophano tola swklwgwi obo hai khe bongni phaisingo kha nangwi obo hai khe kok sao hinwi nai eba obo hai kisa misa rang man bai obo hai khe chini Tiprasa rokno belai kheno kok hamya sao hinwi nai. Obo hai kokthai rokno twiwi bo chini o sir tini salo khuk peplaka. Hingkhe tei tabuk tei bosongno mapli nugwi bo buji manwi tongna. Phai hingkhe tei tabuk tei bosong chwng bisi kok sayawi tini salo chini o sir Press Meet Debbarma Chini tei tabuk tei bosongno tamni kok kwcharkha eba obo hai thangnai salo wanjwi bosongni bororok obo hai khe chini Tripura hasteno bongni ha hinwi samani yagulo abono twi tamo hinwi kok phirokha, abono twi bwswng kisa kaham khe bujiwi nailaino. Hwnkhe tei tabuk tei bosongno kisa kaham khe nai tongdi tini no mangpili no. Chwng tini chini je Tiprasani fighter, je Tipra hasteni hoite Delhi hasteo je him thanai chini borom gwnang David Murasing no chwng tini lamjakna bagwi chwng Tiprani joto siklarok phaijak. Chwng tei kichani bisingo no bo tei romdi tabuk 2:30 baji tongo, 3:30 rogo phai sok painai. Chwng very excited. Chwng bono lamjakna bagwi tambai hindi Tiprani laibuma o. This is the first time. Kwbangma political party, kwbangma kok salaikha, kwbangma onek kisu wnglaikha, kintu baithangni kolomtwi khiklaiwi Delhi, Tiprani hoite Delhi o him thanani abo hai sahos kebo khairakya hai si. Kintu chini borom gwnang David Murasing bo khaikha, khai bo phunukha. Aboni bisingono chwng sai mano je sudu dopha dopha hinwi simi kok sama bai wngya, kintu samungni khetre khe chwng kwbangma borokno nugo, kok bai simi samungo kunu kwrwi. Kintu Tiprani itihaso monono puila ekdom nukha je dophani bagwi thik thik samung khainai, dophani bagwi sak tanai. Abo bagwino chwng tini hom dodom khai pal khaiwi Tipra rajyoni joto siklarok, sudumo political party ni borok simi phaiyayo, tini Tipra Mothani borok simi ero, Tipra Motha karwibo joto party ni borokno tongo, Tiprasarok chwng excited wngwi, chwng hamjagwi, chwng tini borok oro chini bubagra, chini Tiprasani rajani airport, Maharaja Bir Bikram airport o chwng tini phai sok paijak, chwng bono lamjaknani bagwi. Delhi Jantar Mantar o to salni swkang kisa swk khapaikha, obo hai tabuk se jotwi ayang Delhi ni je boni je program khaitari kuni kebo mung ba bo bahai response norok kana tok ba khna tok. Naidi Delhi ni response to je first dino chini je 9 tarikh o je program wngna tongmani, a program o chwngno puila khai a jaga chwng LED rok amo hai khe chwngno provide khaina tongmani, plus je jaga tongo o jaga ni hoite thanani bagwi chini vehicle provide khaina tongmani, kintu totally khlailiya. Khlailiya ni main reason hwnkhe mono je Tripura ni je BJP khainai rok borok Delhi no sai rikha je Tripura ni hoite mothe khe delegate thang tongmani borokno amo hai khe facilities provide ta khaidi hinwi borok totally amo hai khe khlai rikha, ekdom chaya hai si. Hai phano chwng LED moji, rithun moji riya, chwngno provide jodi vehicle khaitu khaya, hai phano chwng nijini rang bai Jantar Mantar o thangwi chwng khorang tisa laikha hai si. Khorang tisamani yagule chwng memorandum submit khaikha je chini Tiprasa Accord 6 mas o wngna tongmani, 6 mas lai bisa laikha, 1.5 bosor wng tongkha, takbo khlaijakya, tam bagwi khlaijakya, abono twibo chwng memorandum submit khaikha. Hwnkhe asa khaio, chwng mono sana muchungo je Delhi ni BJP rok khai rinani raji tongo, kintu Tripura ni BJP khainai rok raji kwrwi. Aboni bagwino chini Tiprasa Accord lerwi tongo hai si. Aboni sana muchungo agi Congress ni amolo bo amo haino wngkha, Congress ni je Tripura rajyo ni Congress rok chini Sixth Schedule manani jaga o kasukha. Hai phano Indira Gandhi bongni kok khwnaya kwrwi chwngno Sixth Schedule rikha, TTAADC rikha hai si. Abono chwng tei asa bisas khai tongo Amit Shah ji tei Modi ji no, borok Tripura ni BJP rok jesa phano sai tongthun, borok chini Tiprasa Accord no khlaiyano ba dati dati no implement khlaiyano hinwi. Jodi khlaiya hwnkhe, jodi khlaiya hwnkhe chwng Tripura rajyo o bomo hai hojlai chwngno, kintu kebo taksuk ponto wansugwi bwchi maya si. Tripura ni laibuma o abo hai khe hojlai chwngano kebo wansuk phano maya, imango phano hai si. Abo hai khe hojlai tongnani chance tongo. Aboni bagwi ang sana muchungo takbo jora tongkho je chini chwng bai je Tiprasa Accord khlaimani, o Tiprasa Accord no dakti dakti implement khlai rinani wngthun. Jodi wngya hwnkhe Tiprasa rok aswk thokokjak glak, Tiprasa rok aswk thungwi tongliya, chwng choba khainani bagwi badhyo wngnai, choba khainani bagwi lama ongkhornani chwng badhyo wngnai. Chwng appeal khaio abono dakti dakti chini o Tiprasa Accord no implement khlainani wngthun. Delhi Jantar Mantar o nukha Maharaj saka Agartala saboni, Agartala malik sabo. Hini obono twi tabuk chorcha nanglaijak Tripura hasteo ba Agartala o, miya bo chwng kisa swkang sal nukha, obo hai khe Maharaj no appointment letter rok rohorlaikha borok Agartala ni malik bubagra hwnkha khe Kanchanpur ni malik bubagra hwnkha khe chwng bono rang bwswk rok baragwi nango hai. Obo hai rok no twi khe nukha borok. Good question. Tipra ni malik sabo, abo kuno sajaknai kok si kwrwi hai si. Mo Tipra rajyo o sabo chalok kha agi? Chini Raj poribar no chalok khna ble na. Agi mo Tripura rajyo o je tongnai borok tax ma rio hai se raja rokno, malik no tax ma rio hai se. Tini aro no khoroknwi khoroktham amra Bangali, Tripura ni malik sabo, Agartala ni malik sabo, Telmura ni malik sabo hinwi sai tongma bai ble. Tripura ni itihas, Tripura ni raja ni malik hai se, raja rok ro ni hai se. He nukhana, no nukhana nuklogo, Maharaja Bir Bikram Airport, sabo ni a jaga Tripura rajyo bo je sai tongnai borok ni, o musuk rok ni totong boni mungsa no ro, totong boni thaisa phano. Tripura malik borok sibo, Agartala malik sibo, batpar rok hai se ek number. Sai simi borok Tripura rajyo tongo. Ar bagwi sai mano ba Bangladesh ni phainai wansa rok, uskang phainai wansa rok. Tripura rajyo o tamo tong wansa rok ni, tamo tong hino. Mungsa mukmu da phunuk mano Tripura rajyo o, Tripura rajyo ke, Tripura rajyo ke. Are, borok ba pura murkho si bwla bo. Sini twi si siyang tong ble. Sini twi siyang tongo. Tripura rajyo o sudu Tripura ya, sara India, sara world o sai mano je Tripura rajyo ni malik sabo, Tripura rajyo ni malik hingkai Tripura rajyo o je tongnai raja rok, je raja rok thwi pai khe borok, borok hai se tabuk raja ni rajbongso ni tei khoroksa raja tongkho, chini bubagra Sri Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Are ani dabra ni jaga hingkai ani bupha ni jaga wngnai, ani bupha ni jaga hingkai ani jaga wngnai ble na, hingkai malik sabo wngkha ba, malik bono wngkha na ble na. Bubagra malik mane no chwng Tiprasa hai se, Tiprasa chwng Tripura ni malik hai se. Amo hai, amo hai musuk rok, amo hai swi rok sai tongmani chwng kwtang je hai se. Tei kaisa kok sana muchungo, miya a jaga o chwng post office somni nukha, Tiprasa wathar toro kai chosma thujak. Wai ma jakha bwsa khunju phar rwkha mo musuk bwslwi no. Tini nini bwsla jekun jaga bai thwi taiwi, nwng je ara jaga bubagra ni, ngo bubagra no nwng hamya sai tongwi, nini bwsla no wansa rok tokya to tongno. Nini bwsa jo horo manjakhai romphre je to tongno. Tini nwng jekunu jaga Bharat Mata ki joi, nwng ang Inqilab Zindabad hinoi flag thwioi, gul bajo hor bar tek thangoi, doga lathi tongno wansa rokno, nwng tan je to tongno. Phuk. Tabuk abono twi phiya ba miya chwng laharo nongkhorma nukha, amra Bangali phaising twi borok aingoto babe bebosta nahar nangnai bubagrani phaisingo, mane prosason no bono bebosta nahar nangnai je borok obo hai khe reaction rimano nugwi, mane bubagrano sorkari babe kuno ekta mungsa khlaina nangnai hinwi borok dabi khlai tongkha amra Bangali rok. Amra Bangali tupi thulaioi, pusa chumlaioi, Agartala town no belai tongkha, Agartala sabni abo khe kok the saliya kebo, abo khe kok the saliya. Abno khai action na nangliya. Are bubagra ba bubagra bo malik ba bo sanai ni ble. Ang jaga ni malik no tei khoroksa ang malik sai tongkha ang jol nai ble na tang jol nai sa. Tabo ang jaga o nung nini sai tongkha nung jol no. Obri jol nai hai se. Are jaga ni malik bo jaga ni malik sao tam kha baro. Case khai di thani hai se. Bosok itihas khorsa na khorsa lai di. Mo Tripura ni malik sabo sabo ya phunugwi riba nai se. Amo hai third class batpari. Wathro toro sai tong di kha. Amo hai rokno soijo khai glak hai se. Ang sana muchungo, bobo chini khoroksa Tiprasa, nwng ora chosma thwi wathro thrai hai se. Nwng BJP ni flag phano bangra riwi, CPM ni flag phano bangra riwi. Nwng hor 12ta 1ta o gul bazar thango doga lathi di wansa rokni. Nwng tanja no ta tanja hai se. Musok, nwng siya hai se. Surung de tabuk.